Stiamo a Napoli, a domenica pomeriggio. La città intera era magnata e stevo co' vino in capo e se va a partire di campionato. Nei quartieri popolari le persone erano scomparse e i rioni avevano l'aspetto di desolati deserti. Tuttavia, che la giornata, o Napoli va a giocare a sera. Kenshiro, un guerriero disoccupato. Mai, mai scorderai l'attimo, la terra che tremò, l'aria si incendiò e poi silenzio. E gli avvoltoi sulle case sopra la città senza pietà. Chi mai fermerà la follia che nelle strade va? Chi mai spezzerà le nostre catene? Chi da quest'incubo nero ci risveglierà? Chi mai potrà? Che sei tu, fantastico guerriero, sceso come un fulmine dal cielo. Che sei tu, il nostro condottiero. Vero buono che dopo dopo si sta mettendo buono per Mondraone. Oh, ma mo scaricamo sta vacca. Ma lo sapevo che si indirizzo era una bufala. Ma che stanno facendo chi Ma chi è sta gente? Questi hanno sbagliato proprio Paolo. Ma si è ficcata la lingua vicino al cortile. Ma possibile che in sta zona sta solo un barbiere rambasi? Andiamoci la vacca così ci cerchiamo la vacca e ritorna. All'attam, ehi, all'attacco! Voglio, ma che mi ha fatto sta vita? Che mo voglio ammazzare. Ma la stradale, fuim! Questi ci fanno il buono. E cancia la vacca se durate zitto. Accostate, gioino, accostate. Non ti rimane quanto fai. E mo vedo un via, ti. Questa ci per la Maddalena. Oh, mo ci va, abbiamo fatto un macello. Ma quanta evra, e che ce ne facciamo? Ci fa fine la vacca. Mannaggia fa tutte evere. Madonna che cavolo. Sto cazzo di sciopero di mezzo. Magari pompe a pera. Oh, niente meno, io so che. Io solo mi sta pigliando a pacca. Oh, sti cigli buttano pure calore. Maronna fine. Maronna, maronna. E allora vero sto arrivando a Pompei. Oh, mio kill. Wa ma chi è Elia le sarete su fra? Elio, ti che te sta a corda. Oh, mi fai in terra, scemo! Usciala si fa che i frutti mari. Viva, viva! Gianni, Gianni! Qualcuno ha fatto succedere una disturbata andare a Pompeo. Sto venuto a domenica a casa nostra. Ci poteva stare uno qualunque di noi. Ci poteva stare in partita. Questo non è un fatto che si può accunciare. Gianni, vieni qua, che sto tracca, ma secondo me è stata fatta a fine. Ora parla sulla tempo che mi stai facendo perdere. Ti avessi mettere la miccia a mucca. È stato Kenshi, Kenshiro, Kenshiro di Marzio. Oz. No, zia, tenete una aspirina. Ma sa giù dove in capo! Ma fatta fine lo tra. Ma tu track, chi sarà sta? Secondo me l'avrà ucciso Barbie, ci avrà tagliato i capillari. Voglio quando è Bergamo mi chiamo Jenny Sacrestana. Ma tutta la capi sto Kenshiro di Marzio, oi. Se no vi faccio fare la fine di scavi Pompei. Cioè? Vi faccio con la sfrapagatura. Magari te ne hai, che spiccio ne tenim. Si sta zitto questa cosa a mucca, che la gente a dormire. Mi chiamo Romeo, io Rom. Azza tu Roma, e la gente si è Tony, chiama e guarda. Non chiama da finanza, questa pizza è tratta da C di Rom, Albania e Romania. Felicità! Noi zingari per campare fare salti mortali. Ma no, senza la pressione! È l'unica cosa che puoi dire, usci. Voglio venire qua, oi, c'è sto mastro Rom, Romaria. Mannaggia la Romania e tutta la Romagna. Oh, dice sì, ma visto! Oru, a rotarri. Cosa sta acqua tu ma fai fare un battito di ciglia. Ya zè, ma se mi volete fa vivere, almeno datemi un po' che fatica. A chi stamattina la lava i piatti? In di me non so ciglia, sono due spugne della Spondex. Ma non si sono cacciato, però con noi siamo meglio parla. Rom e merda che non so avete. Ma sta sentendo a papà, oi! Noi in Italia, busca i soldi. Niente meno l'ultima liquida che mi è rimasta è questo. Che giovino, oggi portato un pochino, che mi scatta vai tu. Che domanda, non è un pan di stelle. Non mi piacciono i pan di stelle! Ah! Mamma bene un abbraccio, loro scioccano e lo sai, perché per noi rom la mattina, allora in bocca. Ma la culla, zazzu! Mi fatta cariare zuppe e latte. Oru, si un rom e merda. Ma non mi papà mi ha chiappato un erbo e mo sto è come a me, sta rumen! Ma essa ringraziamo buffa pure la parte sciangata. Oh figlio, mi dispiace per prima. Comunque come ti chiami? Ma sei troppa foca! I capracci che tieni, dice la verità, da buffet o porne! Guarda che fosse nera tiene sotto all'occhio, tiene più forza tu che a via Marina. Poi come a me per esempio tengo il lento, però per metto ma non so perché sto fa. Ma però guarda come sta fresco, niente meno è una cella, una cella frigorifera. Ma poi rimane una cosa, ma so ciglio e una frangetta che fila a mezzo. Poi c'è ma trovo modo per sciacca dentro perché ma rommo cazzo. È uscita da fa perché chi rommo non piglia pesce. E mamma ti stava sempre sciatata allora. Ci chiamano che longo, come sta da parlare? Mamma poteva scrivere in coppa a Whatsapp. Ma che ciglia. Oh, basta, eh. Wow, zì, se ce lo amo, vi potremmo fare un bello report. Oh, vero, oh. Ma sono sfastiati mi fa crescere la barba come lo fa. Pigliatela. Cosa ti mette in mano i miei capelli? Uzi, ma voi ne tenete? Voglio, ma ultimamente ti cantato l'iPhone 7. Perché? E t'hanno fatto un buco ambiente. Fuide, fuide, sta arrivando la banda di gente sacrestana e mo so cazzo. Oh, Voglio, ma faresti un motore, sto fumo non è normale. Ma io parlo a naffa, tu a carciofo. Voglio quando fumo. Tra, Guarda questo, come sta? Voglio mica capire Pokémon non fatto. Non, non volessi fare la capo per mi la spacca, ma è meglio che me la fui, perché qua già stiamo che pezzo in fronte. E sai? Chiavi. ma perché mi pigliate, pedofila? Ma che avrà capito questo? Ma che ammazza, cioè che ammazza di chiave. Lasciami rapire perché modestamente il chiave è arta mia. Non per niente noi là c'è roba mi chiamano chiavettiere. Ma dimmi una cosa, ma come cazzo hai fatto a te costruire una cavo di panno in culo? Ma che schifo sti chiave sono una chiave. E proprio se non c'è chiave in faccia. Open, open. Ma che stai dicendo? Vedi che si sa roba che la chiave inglese. Ma non si poteva fare un più. Ma già scia loco dentro, i soldi lo ferrare, ne voglio papà. Oh, Ma che potenza! ma quale potenza, oh cazzo! O cancello era elettrico! Ma perché che significa 4000 volts watt? Caroppa t'ha già fatto 4000 volte! Ferma da rovaia! Non tengo tempo a perdere, ora, che già chiedo la grazia a Maronna. Non tengo tempo a perdere. Consegnatemi la capa che in giro di Marzio. O a stacco tutte le capelli alla capa e la faccio fare fine al master host. Uzi, ci amma sta accorta. Questo non ha peli sulla lingua. E perché in capo sì? Ricitami la rosta. O cerco il pelo nell'uovo e la faccio pelo e contropelo. Sono arrivata per un pelo. Che in giro! Guarda il ciglio qua, che sta macirano! Ah, ma questo è che in giro, ciglione. Buonasera, stanza. Ma lui c'è una misi baffa. Finalmente tu guardi in dici e in dall'occhio. Va già a spaziare il ricchio. Niente meno sta mana chiamano vina villa. Perché va già a zaccano paccara. E vedi che sei azzeccata in fronte. Niente meno a posto di cigli di due fantasmini. Oh scè, guarda che sti cigli sono ala di gabbiano. Ciaccarelli i babbuini, semmai. Tu sei l'uomo dalle 5 stelle e ti che sto cono sammontana. Vieni a cagata, ma fai scarpa. E teccata sta sola in canna, te. Ma che era una zeo, se spira ma la fate voce. Ma chiudo un coppa a merda. No, sono i toni, ma già cagata sotto. Una bustina d'occhi, voglio. Oh, proprio come va a venire l'allergia. Oh, scè, ci poteva fare male. Wow, quando si dice, ma schiattata la capa. Cosa ti mettere le mani nei capelli? Sono l'uomo dalle sette stelle di Ocutolo. Mi piace can. È vero che tiene sette stelle, ma tiene pure quattro basette. Che ciglia malvagia. Oh, e ticca sto cappattone, di! Faccia fa tanti chili buboni che si t'accarezzano cecata, legge la formazione di Napoli. Faccia fa tanti chili mulignani che non ti fanno l'autopsia, ti fanno un buttonato. Luatela sotto! Movimento 5 Stelle. Ma io frate scemie di Battista. Ah, ah. Ma hai fatto buono a trovare la maglietta. In di meno hai visto le stelle. Ma mica l'ambracona romme nonna, ma la vecchia Romagna. Aspetta, figlioli, ma una curiosità. Ma niente cosa, padre Pia? Ogni volta che ti straccia una maglietta cresce una una cosa, una cosa, sì. Oh, ma che bu. Una cosa. Voglio ma di una cera in capo. Perché? Perché niente meno non sono sopracciglia, sono pattino, frate. Oh, aspetta! Che sei tu, fantastico guerriero, sceso come un fulmine dal cielo.